Motlatsi wa motsamaisi wa dipuisano lekgotleng la setjhaba Tshepantshita Mosena o itse o tla tswa ka makgalo o fumana hore na dikomiti di hakae ka sehlomathiso sa molao wa beili e le haraba moparamente wa Kgafu Motlalepula Kgahlwe ya neng a eme ka ntlha ya tsamaiso tulong ya labobedi la beke ena. Re tlatla re dula majwana jwalo le yena ntate Motlalepula Kgahlwe. Puiseletso le jone o re mmuso o e leng karolo ya ona o mo tshedise ka dimilione tse 5 tsa maluti tsa tshwaro ya hae ka thoko ho molao, empa ho ne ho ena le taelo ya lekgotla e thibelang tshwaro eo ka Julae ya selemo sena. Re tla ke re tlo phura leshwetla jwalo le yena tate Puiseletso le jone. Ntle mo hape mo mamedi eo ka lebellang ka ro lenaneo lena ke hore ditho tsa lehlakore la mmuso di ile tsa tswa ka lekgotleng la setjhaba tsa sia tshebetso ya tlaleho ya komiti ya ntlafatso ya setjhaba ka tlaleho ya meolwane ya ntlafatso ka labobedi la beke ena. Mme re tla ke re tlotla re dula majwana jwalo le ntate Hlalele Letshaba. Ha ditaba tsa rona di ka tsamaya hantle ntle le haeba re tla bona hore na ebe taba ena re sebetsa jwang. Ditho tsa ntlo ya senate di ananetse tshitshinyo ya morena wa sehloho wa diodi Sempe Kgabashane Masopa ya hore mmuso o hanele ka molao tshebediso ya thekiso ya kakana babli le mefuta yohle ya dithethefatsi naheng ena molemong wa bophelo bo botle ba kelello le matshwafo haholo ho batjha. Wena momamedi wa Putsalatso ya Moafrika Mamedi ntumelle ke tle ke ebehelle ha se ko file tjena hore na ebe o ka lebella difilm ke tle ke mathe ka lebelo ke khutle ke se ke tshwere moeti wa rona wa pele. Masobo ha ke mona le kgale ke bile ho hore ke no etse mona boledi o etsa la ntho ba tsona mo tjana go ngwana ka a go bone khobo ya mona mona e hudi ya ka ebe o rotse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela se le mo ya se sebeletsang mo Office merero ya naha ntlafatso lo matlafatsa puso entle ya setjhaba ka setjhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile ina le boebedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng. Wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitsholo ba hao kana ke ba fumana ba letsetsa dinomoro tsa 27 ke go pasa ga jwalo ntate Kgahlwe 0000 ka dinako tsohle mo Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. Mamedi wa Putsalatso ya Moafrika kwano mohaleng sentse rena le Tate Motlalepula Kgahlwe. Wena mo mamedi wa Putsalatso ya Moafrika re hatele pele le yena. Tate Kgahlwe ra wa moela lenaneo la re ntsha lephola ka jeno. Ba le tsana ya go nyedisa le ba mamedi ba Moafrika FM. Ntate taba kena maobane ela re ha o qalwa fela le pele motlatsi wa motsamaisi wa dipuisano a ka ema ya ba o sheme ka ntlha tsa maiso mo hlileng o no bontsha hore jwale e sale se hlomathiso sane sa molao wa beili re sa bone se khutlela ka kwano ka parlamente ebe hobane o ile wa hla wa ema a ka potlako e ka lo ntate ebile le letsatsi la bobedi fela le khotla leo la setjhaba le khutla phomolong. Wandade yo go bane ntate ha parlamente e kwetse re le ma parlamente ya setjhaba mane mme re lo mamela gona setjhaba ntse se reng ka bo setjhaba ntse se tsang ka bo setjhaba ntse se o busa bofoko keng ka bo ntse se o busa monate keng mme jwale ha re khutla re ba eta pele ba setjhaba o ra le ntse salam ba ka bona ka bo ha ena phoso ka mona o hlakile hantle ena bothata ntate le Wandade mme le de re tshentse haholo ke dipolaano tse ntseng di tswela pele ka gona handa le swane jwale dipolaano tsena di fapane go na le polao ka maikemisetso go na le polao e ka etsahalang e se ka maikemisetso mme jwale re le ntlo ya setjhaba re ga elelwa taba ena mme ra ba ga itukisetsa gore ebe re ka fetolang eng go melao ya gale haeba re ntse re sebetsana le tlhopho botjha ebe ra elelwa gore
ka hare ho on mazili ka foka go patanta yane ya molawana tse hona le ntho tse le tshwanelang le dintlha re di potlakele jwalo ka molao ona wa beili mme ka nnete wa fumaneha nako e sentse re sebetsana le ona re lokela hore o ye setjhabeng mme ga goma komiti e jwalo ya rona ya molao gore e lo botsa setšhaba gona sona gantle se re motho ha a bolaile motho ka maikemisetso re sebetseng jwang motho ha a bolaile motho ntle le maikemisetso re sebetseng jwang go fetola melao yane ya kgale ka bokgutshwanyane e amanang le go lokolola motho mabapi le taba ya polao mme komiti eno ya nnete e re nna ra sala taba ena morago ebile ke e mo ka lasetse taba ena morago gagolo gore taba ena e kgutle komiti eno e tse ka pele e gola ga ba jwalo bona komiti se kgutlise la ra dula ka sefomatiso sena ka ntlong go se sebetsa gore re fumane maikutlo a setšhaba jwale re tsebe go a sekaseka jwale e se le gona ya re nakong eo re ntse re sekaseka maikutlo ano a setšhaba ke mo go la fumanea go na le phosonyana e nyane fela jwale ya ba e se tshwanela go a lokiswa ke lekala la rona la molao la naga jwale e sa le sefomatiso se a lekaleng gore lekala lo lokisa phoseo ka sefomatiso se sa gote empa ka ntle ka mona setšhaba se ntse se tswela pele go bolayana gona re tshwanetse be re ketile go somatisa molao o thatafatsang dikotlo go motho ya bolaileng ka maikemisetso ke hlakile ntate o hlakile ntate o ka hopola hore e ka phoso eo e nyenyane neng e lokela ho lokiswa ke lekala e ne le ntlheng efe le hore na ha o se o sheba e ne lokela hore e be ke ntho e seng nkile nako e o bileng jwale wa tlameha o ya makantla ya tsamaiso ya yo wandate ana le kanti la se ke sa hopole hantla ona ke fela ke go e ne le taba ya mantse puo fela la se ke sa hopole hantle e nngwe e ne tshwanela go ebe lekala lo e lokisa le mpa e le go ngola hantle fela ka nna ga ke sa hopola teng fela o ka nna go ngola motlalepula ebe o ngotse motlalepule o ntate kapa moo e ka bang o no itse o no sebediswe lentswe mo bolai jwale ho tlameha ho sebediswe mmelaelwa gore e o bolela go ke ne le phoso tse ka reng tsona tse tshebediso ya mantswe e ya ngwaneng ha re ke re ya gore na e lokela e be senkile nako e kana ga o jwalo ntate ka nnete nako ena e se le telele haholo ke ka gona e le mosebetsi wa ka ke le parlamente go bona gore taba eo ke se sinya ha e be jwale e sa tswele pele ha re ke re gopotse ya qalang ho utlwa ditaba tsena hanyane fela ntate Kgahle hore na boemong bo jwale e bang molao ona o so o hlile o fetiswa ke parlamente hana le ne le re dikotlo mo motho a bolaileng ka maikemisetso leng ke le thatafatsa daily dintlheng tse ka reng dife le gona ka tsela e jwang ana le go bua e le ngwe fela ya gore motho ha dala a koswa ka polao ka maikemisetso a fumane beji go hang o fiteletsa o ile nyawo ya hae pedi yanda na tse ke na wena o ntso le teng yanda le go ba o bue no fe yanda go re ntone so ka ikena ka go tiwa ka hare go amen ngo se famatiso sengwe yantate Basotho ehlile ba lile ka nako e telele ka taba ena ya beili le hoja jwale e hone o fumana hore ke hlile ke tokelo ya mmelaelwa tabeng ena mme ha le ntse le ya mo le maikutlong a setjhaba ana hlile a bontsha hore ha o hle o thatafatse taba ena beili ho ndade le gona re se batla go fedisa tsona ditokelo tseno go motho a o laileng ka maikemisetso ke a o kana mme ha se yona fela ne se batla go fedisa ditokelo tseno gobane
o tla dumellana le nna ntate Serame Tau le Basotho le ba mamedi ba Afrika hore o fitlhela ga jwale Lesotho mona motho a etseditse go phoso jana e nyenyane fela o nka dikelo tsa go mo bolaya e le gore go na le mo go nyetlileng teng Basotho ga a sa emela gore e mongwe ba ye moreneng ba lokisa ditaba tseno moreneng kapo batho ba moreneng ba ye magokeleng kapo batho ba magokeleng ba ye lekgotleng la mathomo kapo batho ba lekgotleng la mathomo ba ye ga maseterata kapo ba fitlhela kae tseno ga ba sa dinagana gobane ba lokobile gagolo Basotho ba lokobile ga ona ntho ba e tshabang gobane motho wa tseba gore ga ka bola motho ena le ga e bang ka tshwarwa ka tsebagala ka moga beke tse pedi ke tlabe ke fumane beili lekgotleng le phahameng ke tlabe ke le ka ntle ka mona mme ke tlabe ke na le meketla o senyanyeo eno hantle kapo hampe ndalo ha ile mona motlatsi wa motsamaiso wa dipuisano a tshepisitse gore o tla ke a tswe ka magalo ho utlwa gore na hantle o fareletse ka taba ena o lebelletse gore a be a khutletse ka lekgotleng la setšhaba ka karabo ka mora nako e kae le belo ngata ke a supile sa nna ke tabe ke khutletse hape ke tla emisa business hape ke re taba ela ya ka elang go ka latellang ntate Serame Tau Mo-Afrika mo re ke bitsa boss dad a o no so fitlhe mo re ngwana morano wa ka o ke la le lebitso Mo-Afrika mo no go bane e sile ha ke ya ka ke latella ntho ke latella gore ke fitlhe bane motso dad ala re khahlwe ha mpebe re di buile ntate ntle le ha e ba hona le taba yo no go batla o phethela ka yona nda ke itewela ne ke go gona phagala zontse di tsala pele Mo-Afrika mo no go mpotsetse matotiso mo no na za di phagala tsone re batla tla ka gafu ai ga mo wa re ntse ka ta o tsa o yo ta mpotsetse ena mo o itela nga bua ntate ke motho wa diphagatso ne ke na le go re ne bile di tswa phagala re nke bane dad ke o tshwari taxi ba le ona le koloi ya ka ya taxi e ne bile e re o le bitsa la phagatso ke batho ba re ba sebetsang moo dad ba a ena ho laitsa phagalazo a ja gore e se ile phagalazo nyeng o ntsa utlwa wa morutla o tla nkaraba ke tla o bolella re lebile haholo ntate Mamedi wa phutsalatso ya Mo-Afrika yo re sa tswa buisana le yena ke Monghadi Motla le Pula Kgahlwe o ne a hlile a diteka ka tsela eo a ditekileng ka yona ntumelle wena Mamedi ha taba tsa ka di tsama hantle re tle re fetele ntlheng e nngwe ka Bosotho e be ha o bika Mo-Afrika ka yo harari go tseo no le tswa o tibisitse ke go feta ditotso tse di ngwana wa le Mo-Afrika FM ke phutsalatso e boulelang Basotho ke le golo ha re le bangata re magolo Sesotho lona ka nepo hantse le re batho ba teng ba senana go bana sona se puo se tala le lesu o tlo bua ka sena seo se la jalo le Lesotho ka ona ke go pasa jalo ntate hlale ke mo so amarena ka bona ke ka ditoropo ipapisele Mo-Afrika hona jwale o hodise kgona Mamedi wa phutsalatso ya Mo-Afrika re metsotsong e leshomele motso o mong re ya ho reng ya bo tshelela ntumelle wena Mamedi renke ntlha e nngwe e latelang Ditho tsa lehlakore la mmuso di ile tsa tswa ka lekgotleng la setjhaba tsa sia tshebetso ya tlaleho ya komiti ya ntlafatso ya setjhaba ka tlaleho ya meolwane ya ntlafatso ka la bobedi la beke ena mme kwano ha le sentse rena le Monghadi Hlalele Letshaba Tare Letshaba ra wa mela phutsalatsong ya Mo-Afrika lenano ke re ntsha lephola go tsela Serame go tsela
Ntate o ile wa ema ka matla maobane ka hare ho lekgotla la setjhaba moo ho neng ho bonahala jwale ho so setse lehlakore la bohanyetsi fela ka mane ka pusong ho le siyo matona ho le siyo ba maparamente ka o fapakana ha ona mme ha re ke re kale mona fela hore na ketso eo e reng ho tshebetso ya paramente haholo moo ho neng ho ntso tekwa tlaleho eo le ihlalositseng e le matla haholo e bile le molemong wa setjhaba ka di ka le ba ne sa me se di funtse ba na le dintse tse ka tsena sa le ya sena taba e ne e tse maobane se le ditotsa ntlo ya setjhaba ke ntho e di hloma haholo hore ebe setjhaba se go mira thuntso mono go etsa mosebetsi o mokalopalo ebe dithoto di ntshantlo di ba siyo go ha ebe le tene di teng da tsane di khaithela go tswa di sia mosebetsi o mogolo haholo ona wa ntla wa merana ntla fa tswa mo ya go supa ndate ye bile le nyona mmoko wa go bona gore naga ya ntla fara haholo tabeng tsena tsa matla metsaka yandaba vale taba ena e etsa hore mahlakore a mabedi a ka pusong ka mono le ha o disio le hlakore la mmuso e le lona le na le dipalo tse ngata haholo bo ebile tshebetso eno ka kotlolo e le tshebetso ya yona mmuso mme mmuso o be teng ka mono o mamele o utlwena ditho tsa ntlo di reng ntlo e letsa mmuso ona o etsa ba e ba ikgethela go tswa ba tsamaya ba sia tshebetso e kalo ntate ba sa tshebetso eno tsebe e go batla ba tseba bona na setšhaba sa Basotho nkenyena ya motlakase le matla a motlakase le motlakase wa metsi wa letsatsi le wa moyana maparamente a rena fisa tabeno jang e be ba ikgethela go tsamaya go tabeng ke tabe e swabisang haholo e hlokisang ntlo le seriti le yena motlakase wa motsamaiso wa dipuisano o na sa le tsitsing ya gona jwale ntlo e tla tsebaletsa mosebetsi o mokalokalo jwa ntate sa ke taba e nngwe hape ke hore o ke hore thuse le hoja tlalo ena ene hlile fanwa jwale ke modulasetulo wa yena ke a utlwisisa hanyenyane fela hore ke a utlwa o bua ka matla a motlakase mona le tse ding hore na o ka re mashwetla a neng a hlile a phuthetswe haholo ke tlalo ena eo ho neng lona le ileng la hlala dula ka lehlakore la bohanyetsi ho fihlella le bile bjale le re atjhe ra e tlatsa taba ena go utlwa ka re ka e ananela re le ntlo ke mahamo a makae a hlileng a phuthetsweng ke yona tlalo ena tlalo ena ntate ke tlalo e bontsha gore na ka selemo sa 2023 Lesotho e le naha e ntseng e tswela pele e le ho kae ntlheng ya pharo ya motlakase e le motlakase o hlwekileng motlakase o wa metsi motlakase wa moya le motlakase wa letsatsi ho bua ka motlakase wa muela ho bua ka motlakase wa Ramarothole wa letsatsi ho bua ka motlakase wa ho Bidihuruntu Moharesutu e le wa moya mme ntlo jwale mono e le mono e lo bua ka phano ya motlakase ke le be e sepamisa maikutlo a bona hore na di phetogo tsa motlakase tse thao di ka thusa le ho ntlafatsa jwang e se tsona fela le thusa setjhaba se pela dibaka tseno hore na se fumana motlakase jwang se ntlafala jwang ditsela tsa bona di ntlafatswa jwang ba dikolo dikereke jolo ntate setjhaba le makgulo a potepotileng dibaka tseno tseo go lo tlhaiswa motlakase wa mofuta ono ke mo ditho tsa ntlo ya setjhaba jwang ne di tshwanetse gore di bue ka matla di bona ona setjhaba seo se ka thusa jwang le gore le dikompone tseno di bona na di ipatisa jwang le meolwane ena ya dintho tseo go hlwekisa ditikoloho mo tikoloho e be ditikoloho tse ntlafetseng mo e ba phoso ka ba teng kapa tshenyeho ka ba teng setjhaba seo le se thuswe ntate o se ka ba ga etsa ntlafatso ka nkena ya ba setjhaba se utlwisa bohloko ka nkena ntle le mono ntate serame o tla gopola gore ga se kgale ga bana ba Basotho ba eme ka maoto ba lla ka gore mesebetsi ya fela diapua di a kwalwa difeme di a kwalwa ehlile mesebetsi ha eyo baitshudi ke mathata fela kere e be motlakase phano ya motlakase e tla thusa jwang gore mesebetsi ya Basotho e be teng e ntlafale haholoholo metseng e haufinyane le mono mo metlakase yore e theuweng tate
na melao e teng tate Letshaba kapa melawana e hlileng e kgalemang taba ya bolofa hobane ka la pele la bekena ha wa ba le mosebetsi ofe kapa hona ho amohela ditho fela motlatsi wa motsamaisi o la ba tlameha hore ha re qhala ntlo ena hobane jwale ha re a fihlele lenane na ona le melao kapa melawana e laolang taba e ya bolofa le ho e kgalema melao ya tsamaiso e teng tate e supang ho kgalema ya taba eno empa se melao e sileng e leng matla kalokalo hore e ka sa thibela ditho hore di utlwe e ka diteke tsa lofa ho ya paramende ha e fana ka mohlala tate Serame molao o re setho se ke sa nka dikgwedi tse tharo se sa iponahatse ka ntlong se ha ka sa nka kgwedi tse tharo se tla behelwa ka thoko ho paramende empa le setho se jwalo hantse se ka hlaha ka kgwedi tse tharo ha hona poso o mongwe o etsa hore setho a se ba siyo se itlelehe motsamaiso wa dipuisano ka moetapele wa bona ka mono go tla ba siyo le teng ha se molao o tlileng o le matla kalokolo ka tshabisa gore setho se ye ntlong mono empa la lo jalo ntate Serame le ha ba melao ka ba teng e tshabisang tate ge batho ba bagolo ka mono ba kgethweng ke setšhaba ba emetseng setšhaba ba ile mo letšelo la setšhaba haholoholo jela o le ka pusong tate o tshwanetse ka gara ntlo ka mono o be parlamente obane mmuso ko ona o etellang naga pele ka yona melao e jalo ka ditshebetso tsa setšhaba gore mosebetsi wa parlamente ya tswela pele empa yola go bonala e be ba ka lehlakore la mmuso ba tlileng ba siyang parlamente tate Serame ke ntho e thata gobane bona ba lehlakore la banyetsi ge ba ka leka go petlelela ge ba teng ka mono se ge tshebetso e tswela pele empa yole ntse ya tlameya go kgalwa ditho se di le siyo ka mono se di sa etse palo e tlhokagalang tate mme ka nnete ke boikarabelo ba setho se se le se se mo gona gore ntlo e le tswela pele haholoholo lehlakore la ka ba pusong motlatsi wa motsamaisi wa dipuisano ntate o ile a supa hore le lokela hore e re ha le ya phomolong ya Keresemese le be le tlamme ka thata ho bona hore na melao le melawana ya bolofa le fedisa jwang o bona ka hara e sentse e le teng le ka tisa kae hore motho a utlwa hore ke kgethilwe ke setjhaba mme bjale mosebetsi wa ka e hlile o ka hodima thaba ya mpilo Aliti ntle ho le ho tiswa ho ka mona ka lekenong tate Serame ka tšheleteng ka mona hore ha o lo file go lo fa ha o ba tise le lekeno le hlile le ntumo ga ja o le siyo matsatsi a makana o a mohlomong a ba masio matsatsi a mana a lesome le moputso ka o ska o ke kwa o fumana re ka bona pheto kapo o go gapolwe ka go re ngata ya lekeno la hao parlamente mono lo le nye ya hao e ke tla ke kore ga kwa ya tlala ya hao ya parlamente mono e phatlalatse ntate Serame hore a ke hlalele le tshaba lona ba mafeteng hlalele le tshaba o bona la sa tle parlamente mona ha se motho re ha le mosebetsi ga lo le emela le ena o iketsetsa mabaka hae ditho di tla ba le tsona di tla ya parlamente ka mo go setšhaba se ba gommeng ka teng ntate Serame ke tse ntse fokalang fela tse ka etswang hore re be le matshwalo ditho di be le matshwalo ha a re phethele ka era fela ntate ka motsotso hore na o boithutong ba lona kapa ba hao o bone ka bolofahadi bo bongata bo bakwa keng batho ba te Serame bolofa bo ne bo biteng parlamente empa e le bona ba matsatsi ana mabedi a thutlane ona le ntho nngwe e fapaneng tate o hona le sona ntho nngwe re sa tseng fela e kgolo e bedi etsa mo hong ha go ka lehlakore la mmuso o ke ba re batho ba yona ba tweng kaofela kapa go na le mesebetsi ena ba etsa eo batho ba etsetsang ntho go na le merere ya go thela mona le mane ke le hlile ba palo e ngata haholo ya batho ba re le te ba kena ka bona ba itsamaela ha mosebetsi o kena tshebetsong ke re nda le Serame le matona a tswa ka mona a tsamaya ntho e jwalo motho so ke kwa tswa gona e tlile ba kwanyeng fela motho a o sheba go na le lebaka la pohadi le letona nda le etsa gore maparamente ano a ka pusong ka maono a tlile a skata parlamente mono e tlile parlamente re tlollena e tlile go na le tabagadi e etsagalang tate eo kore ba kgotang parlamente ke re ba etsa ba e traikeng o e le hore e ka nna ya ba kenem
strikeng ka lekunutu ha se ona le boipiletso bo ka lekunutu bo matla ntate empa re tla hata mabedi a mararo di re tswa ona taba ke ile taba yona e teng ntate sa be kgolo haholo ke le taba eno e ama tshebetso ya ntlo ya setjhaba ka hore jwale rona re tswena bothata bo ka yo bona ba tswang ntate mme ka nne hlakola muso se tswa puo ka taba eno mosebetsi o tswela pele ntate sa batho ba ntate hlalele re lebetse nako ya hao haholo ntate le ka moso ke le bila o lo ntate mo Afrika ha e hole le kubule o hole ska gangwa go mo ntate dikgomo ntate Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yo re sa tswa buisana le yena ke monghadi Hlalele Letshaba o ne a ile ema ka matla maobane le ho tshwela ka sehlethela sa mathe ketso ya lehlakore la mmuso ya hore ebe maparamente a ile a tswa ka mo ka lekgotleng la setjhaba ho ja mosebetsi o le matla. Mamedi o di mahlo hantle hora ke a botshelela. Bashana ba ditaba bore Thabiso Lekitla o kene dieteng tsa mmammagophiri parlamenteng ya Afrika. Mokgothu o re dintsokwane di qetile tjhelete ya Basotho ka ho thapisa difofane. Kgahlwe o re molao wa beili o kgutlele ka parlamenteng ho pholosa Basotho. Tsena le tse ding ha metsotso e le 30 ka mora hora ya botshelela. Fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bontate dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka bjong so teng le sotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti ena nka ya le mpha manje go posa ga jwalo nda mme ke le ka etsa jwalo 10 maluti ya ka ya se 32 jwale mantsi bua ka dula fatshe ka diletsa Reka M10 ka 10 maluti o fumana metsotso e 32 ho reka letsetsa *1#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi re khutla jalo metsotso e le mmedi ka mora hora ya botshelela. Daremba ntate ke la boraro ka jeno ntate ebe ba ka lebella dife. ya le bua hle ntate sa me ke kopa ke dumedise le mo mamedi tsala tsenya ma Afrika ntate ke kopa ke hlomphe le Basotho ka karetso o se mona wala bravo o tswa le odimo le hlakile boholo ba dibaka empa mohudi o ka bona dibakeng tse ding ho se hona na le jwalo ho batla ho le mahareng ho isa ho phola ka moya o fokang o le bobebe ho hlaha le boya bophirima ha le ntse le phahama le re tsane o ka lebella hore le hodimo le tle le kwahele ka ho kgetha dibaka o tshetse empa ho be mahareng ho isa ho batla ho futhumala dibakeng tse ding tse ka maruti ha ile moya o ka foka o le mahareng ho hlaha bophirima ke hlalose hore ho na le monyetla wa pula mona le mane e ka kgamang le diaduma mme o se fane ka 30 ha re sheba maemo a motjheso ho bona ha maseru mmoho le leribe e ka stana le berea e ka fihlela 28 empa masting mmoho le mahalsu ka dula ho 29 le ho tjhesa ha e le moshashwane teng e ka ba 27 ha re sheba ka maluting ho bona ha tsa chestnut mmoho le mokgotlo e ka stana le smonko e ka ba 22 empa thaba tseka yona e ka ba 23 ha ile smonko ho ntso phodile a le 17 Oxford ke le 17 ntate Israel ha re shebela pejana ntate e kala ka letsatsi la hosanela la bone re ka hlalosetsa Basotho fela hore menyetla ya dipula e shebala le metle mme re lebeletse hore mongo bona o re kganne mohlomong isa letsatsing la Mantaha e le ho tloha hosane ho bona ha menyetla rona dipula ka nnete ba metle mme re ka tsamaya le yona jwalo isa letsatsing la Mantaha ke ka mo gene tshwara Basotho ka teng ntate Basotho ha ba be le letsatsi le monate re le bua holo ntate Mphama ba tsatsi le monate ha re be le re kopane hape hosane go mo ntate Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yeo heke ntate re
Tabile Mpahama o hlaha ofising ya bolepi Lesotho kwano mme o re file tseo o ka di lebellang. Tumella ke mathe ka lebelo re tle re bone hore na ha re khutla jwalo re se re tshwere mohlophisi e moholo ka setsiketsi sa ke di bona tjena wena mo mamedi wa mo Afrika. Se ke wa sutha re tlo utlwa hore na ebe ka tjeno o di bona ka tsela ya mofuta ofe. Ha sale motho a tswa ka ditlaka fela a sa itse thelete. Jwale ke fumane mono Pomelo ke go pa le ka phuthelena hore dithekiso tsa rona di tsweletse ho nna. Ke telefone ke le ha re tsela pele. Mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phuthalatso ya Moafrika se thabile. Hey, ntshae ke lebetse ke PS fela re ne pepu ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele re letsetse hona jwale ho tshelela mme ha ho letho rubong nngwe Moafrika FM nkokonono ya kgaso. Mamedi metsotso e tsheletse ka morahora ya botshelela ntumelle re mathe ka lebelo re hokane tjalo le mohlophisi e moholo. Mohlophisi e moholo. A ntate ra o amoela ka jeno ebe o di bona jwang? La modimo go tsenetia le rena monna a ka tseba jwang go busa setšhaba empa a tsewa go busa lelapa la gagwe. Maamerika ona a rena mo a ka busa naga jang a tsewa go laola mmele wa gae ka moga wa conservative wa England ona o sa dumelane le mopolotiki ya sa tsapaleng lelapa la gae dikanong tsa lenyalo go sa nna ke boemo ba gae parlamenteng kapa lekgotleng la matona. Dinaheng tsena ka bobedi Amerika le England mopolotiki o bile o lokela go phela hantle mmeleng le kelellong. Margaret Thatcher tonakgolo e neng e le matla haholo ya England e ne e suthiswe ditulong ke bophelo bo fokolang. Joe Biden wa Amerika a qetella a sutse Kamala Harris diketong ba dikgetho tsa ngwahola ka lebaka la bophelo bo fokolang. Taba ya mopolotiki wa Amerika ya tswang go laola mmele wa hae e bonolo ga e hloke bopaki bo kgethileng ke ntho e bonwang ka mahlo le ke patogole ya mopolotiki ya tswang go laola lelapa la hae ya England le yona e bonolo hobane bahaisane le ba sebetsang le bopolotiki ya jwalo ba tseba ditaba tsa hae ka ho ithutela tsona ka ditsebe tsa bona le ho iponela tsona ka mahlo a bona. Setjhaba sa bakgethi sona se tsebiswa boemo ba mopolotiki ya jwalo ke ditse papakaneng tsa phuthalaso e le dikoranta diyalemoya dithelevishene le marangrang morao tjena. Ka bomadimabe Lesotho lona le hlorisa baphutalasi ba ditse jwalo ka mapolesa ba di ritella dinyewe tse turu ka mashane ba di kwala kapa ba di sitisi ho sebetsa. Dilemong tsa kgajana ba ile ba etsa jwalo ka dikoranta tsa lesedinyana la Lesotho le makatolle wa kgoro dikatile. Ka dilemo tse fetang 30 ho tla kena selemong sena ba lelekisana le koranta ya Afrika le seyalemoya ka boyona ba hlorisa mohlomphehi motlophisi e moholo ka makgotla le ka mapolesa. Lesotho le shebela dikgetho tse bakanyana. Jwale babusi ba qalelle mme jwalo ka ba tileng pele ho bona ha ba robale ba sebetsa bosiu bohle jwalo ka baloi ba lelekisana le mo Africa Radio Television
putsalatso ya Modimo. Empa ha bana boloka ba ntse ba sa kgaotsa ba tsogole jwalo ka batho ba ntse ho bona motho o tla fumana a kgathamane fatshe ka mpa tsa mahleng a bohile mpa motswang o tletse bohle o kaphaleditse ba holele ba haufinyana. Ha e le rona ha re na ho thola hobane eo re mo fetileng wa tshepahala. Mme jwalo ka Edgar Masomola Mosiba re bua ka mantswe a moapostola Paulo ke re ke mang ya tla re aroganya le lerato la Jesu Kriste na ke dipuo kapa ke kapa storage kapa sa kapa bokuma kapa imelo kapa lerumo. Lerato leo ke o ema thabeng re hlabela setjhaba sa Basotho mokgoti kgahlanong le bapolitiki le babuisi ba phedisang bakgethi ka leshano la ditshepiso. Ke ntse ke tswela pele ho makalla mmuso ha o le iliseditse batjha ba re setso menyetla ya ho fumana dikerekere bankeng ka dinyekisetso fela ba sa bolele hore na di tla ya sebetsa kae batjha ba sena mobu, ba tla nka kae tjhelete ya ho bula monyako wa banka le ho reka dipeo, le hore na tlhahiso ya bona e tla ya rekiswa kae mmuso o hana ho etsa leano la temo. Naha e sena boto ya meralo ya moruo le ntlafatso e hlokwang ke molao wa motheo wa naha. Lena ke lona lentswela ya ho wa mfeleng le re isang tsela ya morena. Ke rapella Jerusalema ke nehela dira tsa Israele le tsa putsalatso ena ya Modimo tsa tlase. Modimo a di otle ka bofofu le ka lekera ka kgopole le ka mokaola o be o hlohonolofatse ba hlohonolofatsang Israele le putsalatso ena ya Modimo ka lebiso la Jesu. Amen. Long life, long live the Lord. Long live mhlomphei mohlophisi e moholo, long live. Shalom aleichem homi yanga teshikini. Alaikum shalom ntate. O tsebele Basotho bohle le lona batho ba kgabana ya bohole. Ha o be jwalo mhlomphei mohlophisi e moholo. Mamedi wa putsalatso ya Afrika ke mohlomphehi mohlophisi e moholo setsiketsi ke di bona tjena wena mamedi o mo utlwile mme ke dumela hore le lona le mo utlwile ka mo a di bonang ka teng. Mme ke tlo matha ka lebelo ke dikeleka kwana ka ha mofuma kgaola ka ha bo melele re tle re utlwe hore na ebe mme re maketse busa ena o di utlwile jwang. A mohlompheng mohlophisi e moholo a di bone na ena o di utlwile jwang ka marangrang a rona putsalatso ka mo re ntse re tsamaya ha monate ntle le sitiso ya letho mme ke a le bona lona ba re ntse re tsamaisana tsela ena ha monate le lona ke bona na Thabiso le Thaha o reng o re khotso ntate Serametau ke a utlwa ho thwe molao o kgutlele parlamenteng ho pholosa Basotho empa e seng dibiti le babolai a kere mamedi a re ke feteno wena mamedi ba putsalatso ya Afrika. Ke dumela hore ka nna batho ba se di lokile ka kwana ka ha bo melele wena mo mamedi ba putsalatso ya Afrika o mamela ka marangrang me busa putsalatso ya sukudisa ka mono jwale o mamela ka marangrang o ntsa tla ka hantle ka mora rona ka mona a toto ba hantle ntle le tshitiso ya letho ka bona ena mohale ashe le ba ngata ba re ntse re tsamaisana tsela ena le bona ho seng wena mme wena mo mamedi bua putsalatso ya Afrika salite nebusa ke o seng wa la boraro ke dumela o tswile hantle o se utlwa jwang sa ka jeno
Hele. Re sa ka jeno se mafura ntate Frane. se a tshwetshwetha Ya tsitsa ntate. eya Ntate se sa ka jeno latela ka mo ke tsong ka teng. Ile se bua haholo ka taba ya mekgwa ya go boosta empa se le dinaga tsa netse hodimo. Ntate mekgwa eno eo ba busang ka yona ya gore monna kapa mobusi kapa mopolotiki ebe a keke a kena ka gare ho dipolotiki kapa a etella puso pele ga fela a fita gore a laole lelapa la gae kapa a laole mmele wa gae. Taba eno e bontsha gore gaeba motho a fola go laola lelapa la gae kapa mmele wa gae ntate ko bontsha go hloka botshepehi bohle mme le bohle ba tla ba laola e ka ba ho etella puso kapa ho etella mekga ya dipolotiki pele a keke a sebetsa ka botshepehi ntate. O tla etsa tsona ditaba tsane tsa tlwaelehileng ka tsona ka ho se tshepahale ba pela gae ba mo tshepetseng ga ka ba etella pele. Taba e nngwe ke ena ya gore motho ya sa tshepahaleng setlodi sa molao se dula nako ena kaofela se tshohile. Se tla tshaba mapolesa, se tla tshaba ba putsalatsi ba ditaba. Ha ba tshaba ba bua sala santara ba reng ebe ha ba bua ka lebitso la kana. Ke ka hona ntate o bonang putsalatso ya Maafrika e lelekiswa hoseng le motshehare e tsamaya e kgonyetswa. Lebaka ke ho se tshepahale. Jwale moo ba sa tshepahaleng ba sebedisa matla a bona hampe. Empa ka ha Maafrika e itshetlehile ka Jesu Kreste a e fang matla ba e lwantshang ba tla fellwa ke makiti le bohlale. Ha ho tau ba ya diterekere ke tseno